Vamos a cosechar un poquito de orégano para nuestro té que vamos a hacer el día de hoy. Este té se los voy a recomendar para la garganta, más que nada porque yo estaba muy enferma y me tomé este té por un día y ya estoy mejor. Pues aquí llevo ya, mire, suficiente para nuestro té. Estos son los ingredientes que voy a usar para hacer mi té. Aquí tenemos un poco de orégano fresco, un ajo, una rajita de canela, 2 clavos, jengibre, 5 pedacitos, un limón y miel de abeja. Aquí estamos cocinando 1 litro de agua para nuestro té. Le vamos a agregar los ingredientes. Y lo vamos a dejar hervir por 20 minutos a fuego bajito. Como pueden ver, nuestro té ya está hirviendo, miren. Miren qué rico se ve nuestro té, está hirviendo muy bien. Ya listo para servirse. Bueno, pues vamos a servir nuestro té. Le estamos agregando el limón a nuestro té. Le vamos a agregar la miel. Una cucharada y media. Y lo movemos. Hasta que esté listo. Bueno, pues este es el té del que les estoy hablando, que les preparé para la garganta. Se lo pueden tomar por 3 días, bien calientito. Este es mi segundo día que yo lo tomo y como pueden ver yo ya estoy mucho mejor. Así que los invito a que lo preparen para que se tomen su té para la garganta.